sigi salka bayo atu kiri sin sawi paika Bethlehem ni buwa no ho salka bagi panelo Jishuna kuluna ni peleka Jishuna ya sadna ni peleka Igo na sigi salka bayo atu kiri sin sawi paika Bethlehem ni buwa no ho salka bagi panelo Jishuna kuluna ni peleka Jishuna ya sadna ni peleka Saka swari no ho I can love you sanayo Saka swari no ho I can love you sanayo Saka swari no ho I can love you sanayo Saka swari no ho Salayo, bini mungi manura, ono kama kama jaiko. Bini mungi manura, ono kama kama jaiko. Iko nasiki, salka bayo atu kiri sin sawi paika. Bethlehem ni buwa no ho salka bayi kondika. Jishuna kuluna ni paika. Jishuna ya sadna ni peleka Igo na sigi salka bayo atu kiri sin sawi paika Bethlehem ni buwa no ho salka bayi kondika Jishuna kuluna ni peleka Jishuna ya sadna ni peleka Sigi salka bayo atu kiri sin sawi paika Bethlehem ni buwa no ho salka bagi kondika Jishuna kuluna ni peleka Jishuna ya sadna ni peleka Iko na sigi salka bayo atu kiri sin sawi paika Bethlehem ni buwa no ho salka bagi kondika Jishuna kuluna ni peleka Jishuna ya sadna ni peleka Jishuna kuluna ni peleka Jishuna ya sadna ni peleka Belai kena night talk te belai kena masangri jini tak borok ni kan mung chumung kan I chungno night talk kai bisma koli besang koli chungno musawi phunu klangkha ang uklogo dongtu te naisik nai mani am sike night talk te asike kha khasang khabor no nugai ai khe chung sawo bri rok simi bisma kol na rengphu tini nai male slarok basno goreng bri rok se pailiya kai abon bagi borok no SNB ni chini Kor tim no bela ke hambai borok chungno am haki chengi kelang thangma bagai kai chung tabuk changlai sine ble no mo ta musung bai cheng sinai phadi tabuk ang pila
ก่อนคนไหนที่นี้จะมีเรื่องแบบดิสเพสเจอร์เซอร์เคิลนี้มาสามุงบอดลรองเนาะบล็อกนี่มาสามุงซึ่งเนาะฝนไฟน่าบากแต่อาปนิวละอันที่อาตรงนั้นบากี้ก่อนไหนที่นี้บล็อกขัดทันแบบดิสเพสเจอร์เซอร์เคิลนี้มาสามุงบอดลรองเนาะซึ่งเนาะฮัมบายFan kerak mini kuri wonen bam sadi Ling la ba khashrang ma mang shu go Kai tor ni ni ko ro khao na phayo So bright han bai ning ano ham sa ma bai Shai na kha ning ano se le hana Ni ni ko thayo khatung tong ma Nâng sẽ xưng nó bước thay thay đơn ai Langmani pohor tubuh nayani kaitor nini mung deba go kuchu nini kong thai sa bai no be bak phil za khango nimi phan bu sik se chukja khai rok ma ku plung bu gra jisu nini thani ang hai ko sok sung nang bai bo Nâng sẽ xưng nó bước thay thay đơn
belai keno nai thoka phai bor ne bage pal ya pakhon lai ne te ma pal khai pakhon lai ne belai keno tong thogo borok no number 1 te ke ya borok no number 1 agi suso boraraji song samani kok betang mujuman khata wari mai tukte khop sale monok jago o wain khilite tang sale resab jago musamung naite tamjaning no kebo yak bagle tonglai malai gala belai keno nai thoka jamling baptist pastor circle borok ni musamung no number 1 tabusek joratei borok tiki tongkho boni yagulo sung tabuk nailai phinai borkathal baptist pastor circle borok no ango rangsak ni jorano yafarna ni musungo norok dakde ken dong jorano yafar jak na phaidi yang sung nailai ni bage tiar boni yaglo no ang tiar tonga ni bage kobogei naraknai dakdo baptist pastor circle songno phaidi sung borkathal sung ni bage pal yafa salai rao phaidi phai bai di o mane kitchen sham phaidi phai bai di o surai khonai rao phaidi phai bai di o shikla shikli rao phaidi phai bai di kholom nai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno kholom nai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno o asu isang phaidi phai bai di o okra chakra rao phaidi phai bai di bukhani poza hilig ma poza yakare rodi jisoni thani nini wanama kiri marokno yafare rodi jisoni thani bukhani poza hilig ma poza yakare rodi jisoni thani nini wanama kiri marokno yafare rodi jisoni thani manak malang mano pohor masandi buka ke tarbai bono kolom nai phaidi manak malang mano pohor masandi buka ke tarbai bono kolom nai phaidi o baya salai rao phaidi phai bai di o mane kitchen sham phaidi phai bai di o surai khonai rao phaidi phai bai di o shikla shikli rao phaidi phai bai di kholom nai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno kholom nai singla sini jisuno lobai nai singla sini subrai jisuno o asu isang phaidi phai bai di o okra chakra rao phaidi phai bai di
दुखा केबाय लेंला मंखरै जिसु निथानि लेंला मंनादि संसाव गफ्लगै लामा करखे जिसु निलामो या पेरि सेदे Mana malam mano pohon musyindi Bekak ketarbai bono log lain nakhaidi Monak malang mano pohor musendi Luka ketarbai bono logai nang phaidi Oh baya salai rau phaidi phaidi Oh mane kicing sham phaidi phaidi Oh serai khonai rau phaidi phaidi Oh shikla shikli rau phaidi phaidi Kholo nai singla sini jisuno Logai nai singla sini subrai jisuno Kholo nai singla sini jisuno Logai nai singla sini subrai jisuno Oh asu asu isang phaidi phaidi Oh tra chakra rau phaidi phaidi Hambai chini Borokathal Baptist Pastoral Circle ni musamung bodol rokno borok chengno belai kheno nai thothok kai musawi kalang thangka norong nu da nai thok jak bai kha hengkai bong yu bagai ya pha Haidi jengle le akari tabuk chini next musamung kon bodol no koinai abo ongkha Dagdu Baptist Pastoral Circle ni musamung bodol rokno te abon ulo ang ready tongna bagi koinai Obicharon Baptist Pastoral Circle ni musamung bodol rokno tai norong te kaisa saklari na musungo o pandang kha live chole wi tongo hengkai norong jotono koyo norong kunu babe phana disturbance ta khlaidi dai Andra Matani Shwol. Laija sini kau pawo musenggu pai kha kai to pohorno Pohonani yangi sengle yogai man khot khang lang lang mano Munago Laija
sini topo Mesenggu paika kai to pohon mo Omonani yangi Sengle yoge Man kakang lang lang ano Nakar umbo Sengle manka Sungsung niyani bo Yogi manka Kai to kaya mani jari no Tingin no zora sinile Tabung no jora sinile Katon wala blay nani Tomo gere sa blay nani Katon wala blay nani Tomo gere sa blay nani Oh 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 Ho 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 oh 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 Ho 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 Ageng-ageng sengleti Relai nai saharan Ani korang mo Korang bisinggo Resamu kentang Resam lai-lai Paserana Kai tolong Lamaya Ini cini pom pom di salon Ambai relai nai sini kai tono Selang kai toni bersaro Selang kai toni bersaro Hallelujah, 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 Hosanna Hallelujah, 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 Hosanna Habai sengle Pada lai tumpuru Himna pan kere Vel lai tumpuru Sembay paksa Kong gay kaito Tupu khasin no tui thule Habai sengle Pada lai tumpuru Himna pan kere Vel lai tumpuru Sembay paksa Kong gay kaito Tupu khasin no tui thule Tini ni salobo Sengle nuka Hatong masalobo Sengle manka Kaito kaya mani jari no Tingin no zora sinile Tabung no jora sinile Katon wala blay nani Tomo gere sa blay nani Katon wala blay nani Tomo gere sa blay nani Oh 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 Ho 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 oh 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 Ho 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 Ageng-ageng sengleti Relai nai saharan Ani korang mo Korang bisinggo
belai khenya nangsugui tongmani bagui yango saphaimani bagui information center o thangai tabuk no yango tongui tongkhai malainani bagui kobogoi na rekjago dikon subol kandra motha trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá mà nà có cơ lái trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá mà nà có cơ lái trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá Nino ano pernah, nino ano tidurnai, ani lama no sangsara, ani olama, jesu no mane, kasrangai tong hobi payo. mà nà có cơ lái trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá mà nà có cơ lái trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá Gay tong gay mano binia kok tayo bebak nini nang kumaro grenay no jorao Kalau gay tong gay mano binia kok tayo bebak nini nang kumaro grenay no jorao asugani sumsumo nakare manay Kaku full bayano langsonay Sangsar joma jorsano Fio bimanay Okay turlung sinino Mana có ang cơ lớn trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá Sangsar sumsok birman hao tek to mani tong masai kai tu ni kok thai bai khe khana sukun ton de Sangsar sumsok birman hao tek to mani tong masai kai tu ni kok thai bai khe khana sukun ton de Bia lo ang tong rei bo jesunin kok thai bai khatun rei ang tong rei mano Sangsar bai te chukhao ni ni nong lak jak thu kaplai ni kaplai sa Mana có ang cơ lớn trong phụ nữ khô sắc khá bôi tôi về lấy cơ lái trong phụ nữ bám sắc khá Mana có ang cơ lớn trong phụ nữ khô
sa kha Ôi tàu bè đi cái lái tông phụ nữ bom sa kha cái lái tông phụ nữ khó sa kha Ôi tàu bè đi cái lái tông phụ nữ bom sa kha cái lái tông phụ nữ khó sa kha Ôi tàu bè đi cái lái tông phụ nữ bom sa kha Belai keno nai thok te belai keno masangsak chini masamung bodol borong no belai ke hambai gai tabuk ang teha saklai nai tamni hingkai chini all life choli tongmani ingkha chini ya fangti khai kai tono loboi se borok kha musawi funugo hingkai chang abagi borok no stage 5 ru bong thang stage ni thang ru bong thang chang borok no ya fa khorobai tebo khas rang rina nango hingkai abagi bagi tabuk ang chini stage tabuk musamung bodol no koinai abong kha chini mandai baptist pastoral circle ni musamung bodol boni ulo ang koinai tiar dongna bagai chini chompok nogor baptist pastoral circle ni musamung bodol rongno amsungno yafa Khorobo mushuri jao
Surai coba menyisi Hamzah menyisi Simaya gena basi jaruni nang kaita khorobo mushuri jao tonza dini sakolo kaito সংসার দিতি প্রাণো খাইরোগ জিন্দাবানো ও কাইতো সংসার দিতি প্রাণো খাইরোগ জিন্দাবানো से नाइथगो बरनिखे मोसामुनि बिसिनो हेंदर लायै बाहायके जने वासा नाइथके मोसालाय मानलाय आबन बागै फाइजिसों बेलेखेनो खापांस्राङो अ कुटुंसा हने हिंपानो साकनि कलमतिने मेसेन लायै जों चिनो मोसामुङो सोंतेबो नायलायनानै तंख सोंतेबो खापांस्रांलायनानै बो तंख सोंतेबो तंथगलायनाय तेबो मोगो मोसालायनाय तेबो आलायदाके सोंतेबो तंथगलायनाय और तंतो यांगो नासिक नायमानि जतनो सिदा मखां गोजों नाथाय तो खाय नुहुर तंसि हुवासानो सिगां रबि लबमाने खाय मखांनो नायदा खाहाबिया तंनो मखां बातासा रकनो हनै ओ खनायनो नायदा खाहाबिया तंनो बाबारि काताजिकनो यासिनो नायदा खाहाबिया तंनो मुयासो यासि रकनो फु तिनि नायलायानो सों वाइसानो आचक तंखालाय बाक्सा बेरातै बासाय तंखालाय सिलाय संसातै नबो नखथाया तबो तरथाया सुगमा तो खुलु जरा बेलेखनो हामबाय फायदि याफा खमलाय पालखाय सिनि ताबुक सों नायलायनाय चम्पक नगर बेप्टिस्ट पासर सार्कल मोसामुं बदल रकनो आबोनि याग्लोनो आं तियार तनानि बागै कबगै नारकनाय खुमलुं बेप्टिस्ट पासर सार्कल संनो जरा याफार जागो चम्पक नगर
Muna go kulaija sini topao Musungu pai ka kai to pohon mo Komonani yangi sungle yogi man kho thang rang lang mano Muna go kulaija sini topao Musungu pai ka kai to pohon mo Komonani yangi sungle yogi man kho thang rang lang mano Nakar mumbo single manka Susung yangi bo yogi manka Kai to kai ra mani jarino Tini no sora sinile Tabung no chora sinile Kai to no bai nani Tomo gire sa bai nani Kai to no bai nani Tomo gire sa bai nani Oh oh Nagri singleti Relai nai sahara Alni korang mo Korang bisigo Bersama kerta Bersama lai Kasirang lai Baitono Lambaye Tini sini tong tong isalong Hambai relai nai sini kai tono Sung kai toni bersalo Sung kai toni bersalo Hallelujah, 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 Hosanna Hallelujah, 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 Hosanna Khabai sungle wada lai tong puru Imna phan kare vel lai tong puru Sing bai paksa Kong di kai to Kupo kasing no tui tulu Khabai sungle wada lai tong puru Imna phan kare vel lai tong puru Sing bai paksa Kong di kai to Kupo kasing no tui tulu Tini ni salobo Sing le nuka Katong masalobo Sing le manka Kai to kai ra mani jarino Tini no sora sinile Tabung no chora sinile Kai to no bai nani Tomo gire sa bai nani Kai to no bai nani Tomo gire sa bai nani Oh oh Nagri singleti Relai nai sahara Alni korang mo Korang bisigo Bersama kerta
torogoi thagoro langga besa besa naithok da borok rok kalajak torogoi thangka belai kino naithok ke senamjak hambai mariwo Komulung Baptist Pastor Circle mosanai bodol rokno borni mosamung belai kino naithoka borni bagi phai sing pal ya pakhor lain belai hambai mosamung nailete kusukuri khablan thaniba te kaisa se tongsiwo te kaisa nailaifinai phaije sing te kaisa nailaifinai sini mosamung mosandei khor Baptist Pastor Circle bodolni mosamung rokno borokni mosamung nailajai tabuk sing phaiji sing borokno bo pal khai yafa khorbai lamsokna halayane sing ta borokno jora yaparnai Thumani se sao baza
हाबावो थांलायनानै जराले उन्दै दंखा दसेनो हाबावो थांलायनानै ओ बायारो हादिवा सालायरो हाबावो थांलायनाय जोंले सामु थांनानै ओ बायारो बायदिव चालायरो हाबावो थांलायनाय जोंले सामु थांनानै Lerim hori tongkha Katole nang zagi tongkha Dosuna bini samutanani Katole nang zagi tongkha Dosuna bini samutanani Ho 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 nangana zora tongsani habale romna nangana lama lam kolo himlaina nangana hapung hatairo balana nangana zora tongsani habale romna nangana nahar muka isa khatung muka isa tihim laina phadi sungthansa nahar muka isa khatung muka isa tihim laina phadi sungthansa jorale ngi tongkha dozin habawo thanglani jorale ngi tongkha dozin habawo thanglani o bayaro hadiwa salairo habawo thanglaina single samung tanglani o bayaro hadiwa salairo habawo thanglaina single samung tanglani